Sam 63. Pathian ngaihna. Juda gamdai a om lai a David la. Pathian aw, nang ka Pathian na hi a, phalvakin ka hon zong hi. Ka hinna nangmah duhin a dangtak a, ka sa in hon ngai ahi. Gamkeu leh phaizang tui omlouhna ah, huchi mah bangin mun siangthou ah ka hon en gige hi. Na thilhihtheihna leh na thupina mu dingin, na zahngaihna ka hinna sanga a hoih zawk ziakin ka mukin a hon phat ding hi. Huchi mah bangin ka damsung tengin ka hon phat dinga, na minin ka khutte ka zak ding hi. Ka hinna guhngek leh thau a tai bangin a tai dinga, ka kamin kipahna mukpuin a hon phat ding hi. Ka lupna tunga ka hon theih gige laiin, zan a na tungtang thu ka lunggel laiin, nang hon panpihpa na hi a, na kha nuai ah nuamin la ka sa ding hi. Ka hinna in hon zui tettet a, na khut taklamin na hon kai zel hi. Ka hinna hihmang tuma zongte leimun nuainung ah a lut ding ua, namsau thilhihtheihnain a phuk ding ua, sehalte tan ahi ding uhi. Kumpipa bel Pathian ah a nuam dinga, amah lou a kichiam peuhmahin a suang ding ua, zuauhat kamte hum a om ding ahih ziakin.